Shalom, Shalom. selamat hari Minggu Madi Tasudena, Selamat hari Minggu. Tarlomobi di Tamueni Huria, Ima Kornaposo, Getsemani Resort Jati Mulia, Nani Uluhan ya Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Wilson Saragi MTH, Rapar Halado, Maulya tema di Haroro Nasida. Guarni Minggu Tasadarion Ima Minggu pasapuluhan dong Trinitatis, do topik, asini rohani Jehovah, hotro di saleleng-lelengna. Tapasadama rohata, tabongoti matang yang nahohom. Amen. Tabu kama parminggota, mare demahita sian buku ende nomor tolu ayat sada satu ayat tolu.
lehon di hami rohana girgir tumangion hatam. Asa huboto hami mangulahon lomoni roham. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tangian amu ma patik niribata, cian patik parjolo saat rodi patik paupaton. Patik parjolo, ahu do coba di Batam nina di Batata, dang jadi merakup ahu bahenonmu di Batam. Patik paduahon, dang jadi kanonmu jaladang jadi sumanonmu, manang ahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongawon, rodi na di Bagasan Aek, na ditoruni tanggo ya tano yanggo tungga besi somban manang sioloan. Patik patoluhon dan jadi dohonon guarni de bata yanggo soture dalana ai ona uhumna dosogot akan namarsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamu ma pabadion ari minggui dinono mari maulah hamu nasasi ulanmu alai anggo di hari papituhoni, hari paradianan ni Jehovah de Batam doi, dan jadi homangula anggo di nasadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposum lahi-lahi, manang naposum boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni hutani halakpe, namange bati hutam. Ai di nono mari do di topa de bata, langit doot tano, doot laut, doot asa isinya, dungi maradian do ibana di hari papitoni, di bahini do umbahena di pasu-pasu di bata Jehovah, hari paradianai jala di parbadiai. Atong rap manggi do gogo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, saya pergugui mahami, mangulana hobar tu patikmi. Amin. Let
Tatopo tima dosa ta tua dopani debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan jala amanami hujo hami do guarmu na badiai alana targugut hami marningot dosa nami sai marasi roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak di debata nagabe jolma alani hami namate jalana hehe sia namate nama naik tu banua gijang doho mangondihon hami asiro ham di hami sai patok tong ma di hami roha hamalai ton tuho o ton di perbadia pangapul di namar sakroha pamalu masaluhut na bernit binaheni dosa nami Roma ho mangingani hami asa marlas ni roha hami mangulahan lomo ni roham hodo perhitian ni nasa asini roha sai unang tulak kami sai tangihon mahami ho ale debata ama anak doho tondi perbadia amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata Roma hamu tuahu asa mangulu tondi muna nina Tuhan Jehovah tung surah rara dosamum songon abid bunga dabdab botar do bahenoku songon itak nang perara songon abid hasumba gabe songon hapas do muse hasangapon ma di debata na digijang amin. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel niari mingguon sian sada Tesalonik 5 ayat 12 sahatrotu ayat 24 tajahama marsikat soring. Welek kami mahamu ale akadongan tanda hamu ma akan nama kalojan hamu akan nama nguluhon hamu marhite tuani rodi aka paingoton hamu. Sangap situtu marajuni hamu, nasida mardongan holong ni roha, ala ni ulau nasida, sai mardame mahamu sama hamu. Alai wapoi hami mahamu ale akadongan, sai paingot hamu ma akan naso maradat, apuli hamu ma aka siotik roha, anju hamu ma akan nagale lambas marohamuna dopak saluhutna. Mata-mata honhama, asa unang di baloson manang ise naroa, balos ni naroa, nadekan mapareahi hamu toktong, nang sama hamu, nang tus saluhut halak. Toktong mahamu marlas ni roha,
unang mansadi hamu martangian. Mandok muala tema hamu siala saluhutna, ai ido dipangindo debata sian hamu marhitete Kristus Yesus, Unang intopi hamu tondi. unang leah rohamuna di panuri rangon. Takasih hamu masaluhutna, nadengani matiop hamu. Pasiding hamu ma nasarumang nina roa, Diparbadiai debata pada mei mahamu gabe sundenggan, jala diramoti matondimuna, nang roha, nang daging, asa ias, soha surahan di haroni Tuhan Yesus Kristus. haposan doi bana nama jauh hamu, saya pasautona doi ima sahatna, martua doakan atu manghihon hatani debata, jalanu peopsa, amin. Taha tidakon maha porsiotai, songan hina tidakon ni dongata saha porseon, disandok portepion, rap mahita mandok. Au porsia di debata jauba, ido ama perguguna suatu dosan, na tono palangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak debata jauba nasa sadai, imana di tubun si Maria, naga begabian sianton di perbadia, andorang satu abubuan. Ido tuhata nato mauna bernit di pangumuani silatus nama te kapajal do ibana di hau pinatsuan natua tutuban tauru nan maulang mari patulan nama naik ke surga lahundu siamon debata Jehovah amanai perguguna satu dosani di simai mana pai mamula sogtonoon manguhi miala nama ngulut dan amate au porsia di tondi perbadia jala adong sadauria nabadia huria tapani akar Kristen akan nabadia do dia sasani dosa do dia tain namando
Mulak mangusut daging di halak nong mate. do di haguluan nasura sudah. Amin. Kor Getsemani.
Huria nahi naholongani Tuhan ta Yesus Kristus. Hujahau kami matiting di minggu pasapuluhon dung Trinitatis tanggal 24 Agustus 2025 di pukul 10 WIB. Nah parjolo pertangyangan daerah di hari Rabu tanggal 27 Agustus 2025 masuk pukul 10 WIB di daerah Sada Riau Patrakomala, nama Jabu Riau Patrakomala, inganan ruang konsistori Parhalado doho ruas HKBP Bandung, Pasaton Mauliate di BP Bandung, Pasaton Mauliate di Siala Pangebation doho Pakobasion Nasida. Patuluh